Hei, mana dia orangnya yang namanya si Picung? Jumpa kembali dengan saya yang punya channel Bandar Pantun. Pantun si Pitung. Mana dia si Pitung yang kerjanya luntang lantung? Tampangnya kayak lutung, ntar palanya gue bikin buntung. Bang Pitung sudah lari. Cakep. Nih, gua Pitung. Bagus, bagus. Ini dia orangnya namanya Mandor Caput. Pitung, lu bangun molor. Apa lu lagi betelor? Biar lu kagak mempan pelor, ntar kulit lu gua bikin celana kolor. Cakep. Main lu Japut. Lu udah tua, kulit lu pada keriput. Sekali gebrak lu bakal semaput. Ntar gua kasih makan rumput. Cakep. Nah, sampai di sini dulu. Jangan lupa subscribe. Wassalam. Ayo, ayo.